daw doethineb yn sgil eich llwyddiannau, nid yn yr hyn rydych chi'n ei feddwl rydych chi'n ei wybod. Mae uchder yn dechrau o'r gwddf. Nid yw gwisgo siwt yn golygu eich bod yn ddyn busnes. Wrth ddysgu iaith, rydych chi'n ennill enaid arall. Wrth gerdded heibio'r drych, rwy'n synnu pwy yw'r person hun yn syllu arnau. Ysgrifennwch eich gobeithion a'i rhoi ffwrdd. Ar ôl blwyddyn, darllenwch nhw eto i weld beth rydych wedi cyflawni. Mae bron pawb eisiau cyflawni rhywbeth. Mae'r rheini nad ydynt am wneud eisoes wedi rhoi'r gorau i'w gobeithion. Mae disgyblaeth fel awdur. Os nad ydych chi'n ysgrifennu rhywbeth bob dydd, fyddwch chi byth yn gorffen y nofel. Peidiwch â theimlo dan bwysau gan osod gormod o nodau. Meddyliwch amdanyn nhw fel briciau a dechrau adeiladu. Dywedodd rhywun na fyddwn ni byth yn cyflawni unrhyw beth. Gwnes i gyflogi'r person hwnnw ddoe. Gall teulu fod yn wath na ffrindiau. Teithiwch y byd a byddwch yn dechrau dysgu am eich gwlad eich hun. Gwrandewch ar eich cyngor eich hun. Fydd neb byth yn deall eich hun yn well na chi. Ffolineb yw gwneud rhywbeth dwywaith, hyd yn oed ar ôl gwybod ei fod yn gamgymeriad o tro cyntaf. Y tro cyntaf i rywun eich brifo, cywilydd arnyn nhw. Yr ail dro iddynt wneud, cywilydd arnoch chi. Os byddwch chi eisiau colli ffrind, byddwch chi'n rhoi arian iddyn nhw, gan wybod na fydd modd iddynt eich talu nôl, ond byddwch yn disgwyl iddynt wneud hynny. Mae'n well rhoi gyda llaw gynnes na llaw oer. Os yw person cyfoethog yn sefyll ar ei waled, nid yw'n ei wneud yn dal. Mae teulu'n gallu gwneud i chi deimlo mor grac, ond hefyd mor hapus. Os nad eich priod yw'ch ffrind gorau, nid ydych mewn cariad. Peidiwch â siarad am bopeth rydych chi wedi gyflawni, oherwydd i lawer, byddwch yn gelweddwr. Y mwyaf rydych chi'n ei wneud, y mwyaf anwyr mae'n ymddangos. Ystyr diogi yw ceisio osgoi gwaith. Rydych chi'n gwybod eich bod yn hapus os nad ydych chi eisiau mynd yn ôl a newid y blynyddoedd diwethaf. Wrth fyw, mae llwyddiant yn cael ei fesuro gan ar yr arian rydych yn ei ennill. Ar ôl marw, mae llwyddiant yn cael ei fesuro gan yr hyn rydych wedi gyflawni. Gadewch olion traed yn eich bywyd. Ar ôl i chi fynd, bydd rhywbeth i'w ddilyn. Pe bawn ni wedi dilyn cyngor pawb, byddwn ni'n dal i geisio penderfynu beth i'w wneud. Bydd gwir ffrind yn gwrando arnoch, tra bydd ffrind ffug yn ceisio defnyddio eich gwendid i'w fantais. Pam poeni? Bydd pawb yn marw yn y diwedd. Edrychwch ar lun hen iawn, a byddwch yn sylweddoli bod pawb yn y llun wedi marw erbyn hyn. Mwynhewch eich bywyd a gwnewch gymaint ag y gallwch, oherwydd byddwch chi hefyd yn berson mewn hen lun rhyw ddiwrnod. Nid oes rhaid i chi wasanaethu yn y fyddin i ddysgu disgyblaeth, ond dylech chi ymddwyn fel petai chi wedi gwneud hynny. Nodwch eich amcanion a sylweddoli na fydd yn hawdd eu cyrraedd, ond cofiwch gael hwyl wrth geisio. Mae pethau nad ydych yn ei gwybod yn anodd. Dyna pam mae pethau anhysbys mewn bywyd yn achosi straen. Mae pethau rydych chi'n ei gwybod yn hawdd.
Dyna pam mae'r rhan fwyaf o'r bobl yn gwneud yr un pethau drosodd a throsodd. Unwaith rydych wedi cyflawni rhywbeth, rydych yn gwybod sut i'w wneud, neu beidio i'w wneud eto. Rannwch ddarn o gacen bob amser. Bydd bwyta'r holl gacen ar eich pen eich hun yn gwneud yn sâl. Yn y diwedd, does dim ots am bopeth rydych yn berchen arna. Dim ond yr hyn rydych chi wedi cyflawni sy'n bwysig. Pan fyddwch yn marw, dim ond bocs o luniau a thlysau fyddwch chi. Ni fydd yn cymeryd amser hir a bydd y bocs hefyd wedi mynd. Pan fyddwch yn 20 oed, rydych yn meddwl y gallwch goncro'r byd. Pan fyddwch yn 10 ar 20 oed, rydych yn meddwl bod amser ar ôl o hyd. Pan fyddwch yn 20, rydych yn dechrau poeni. Peidiwch â gadael eich oedran ddiffinio eich llwyddiant. Amser a ddengys. Pan oeddwn i'n ifanc, doeddwn ni ddim yn poeni am ddim byd. Rwy'n teimlo'n ifanc eto. Ewch ati i ddisgrifio eich hun. Ydych chi'n meddwl o gallech chi fod yn ffrindiau gyda'r person hwn? Ai teulu yw eich ffrindiau, neu ai ffrindiau yw eich teulu? Bydd anifail anwes yn eich caru chi am chi, nid y person rydych chi'n ceisio bod. Os oes rhaid i chi ymddeheirio am yr un peth fwy nag unwaith, rydych chi neu berson arall yn gwneud camgymeriad. Mater i chi yw darganfod pwy ydyw. Gallwch ysgaru, ond dal i fod yn briod. Mae dysgu iaith newydd yn helpu i chwalu ragfarn. Meddwl eich bod yn gall yw bod yn dwp. Ewch am dro hir drwy'r goedwig, neu ar hyd traeth, a gofynnwch eich hunan a eich wirioneddol yn hapus eich bywyd. Os mae ydw yw'r ateb, mae eich taith yn gyflawn. Os mae nac ydw yw'r ateb, dylech chi ddim bod yn treulio eich amser yn cerdded. Petawn i'n chi, fyddwn ni ddim yn gwybod beth i'w wneud, gan fy mod i ond yn adnabod pwy ydw i. Os ydych chi eisiau chwalu teulu, ewch ati i'w cyflogi. Mae cydweithwyr yn ffrind, os ydych chi'n dal yn ffrindiau ar ôl i chi roi'r gorau i weithio i'r cwmni. Pan oeddwn i'n ifanc, roeddwn i'n meddwl bod fy rieni yn gas ac yn i ffils fals. Wrth heneiddio, dysgais mae fi ydoedd. Mae redeg marathon fel bywyd. Mae'n anodd, mae adrenalin, ac wedyn rydych chi'n teimlo rhyddhad ar y diwedd. Petawn ni wedi cael fy ngeni'n gyfeithog, fyddwn ni ddim yn gwybod sut deimlad oedd bod yn gyfeithog. Mae dau fath o gilwyddau. Y cyntaf yw amddiffyn eraill, a'r ail yw amddiffyn eich hun. Yn anffodus, yr ail yw'r mwyaf cyffredin. Mae bob amser yn well dweud y gwir. Fodd bynnag, cofiwch, na fydd pobl yn meddwl eich bod yn berson caredig. Cofiwch hel atgofion. Dyma fydd eich trysor wrth fynd yn hen. Ewch ar daith. Byddwch yn cofio'r daith am gyfnod llawer hirach na darn newydd o ddodrefn.